Mawa bwino ndipo kupatsirani nkhani izi ndine chance mozopanda poyamba mitu yake. Bungwe la Malawi Congress of Trade Unions latilandira madandaulo oposa 350 okhuza nkhanza za kugwiridwa malo ntchito chaka chino. Kampani ya Malawi Post Corporation ndi First Capital Bank akhazikitsa mgwirizano wopereka ngongole kwa ogwira ntchito mboma. Amalawi apempha kuti azithandiza anzawo omwe ndosowa osati kudalira mabungwe akunja. Ndipo munkhani zina wachiwiri kwa president wa dziko la Ghana Mahamudu Bawumia wavomera kugonja pa chisankho. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Bungwe lomenyera ufulu wa ogwira ntchito la Malawi Congress of Trade Union MCTU latilandira milandu yokwana 350 okhuza nkhanza zachiwerewere pamalo a ntchito chaka chino chokha. Wachiwiri kwa mkulu wa bungweli a Jesse Chingoma wati izikuonetsa kuti pali mchitidwe waukulu wachiwerewere pamalo a ntchito ndipo adindo ayenera kuchitapo kanthu kuti uthe. Pakadali pano bungwe la MCTU lakhazikitsa ndondomeko yolimbana ndi nkhanza zogonana malo a ntchito. Nonkubwa ali ndi ripoti. Nkhani ikudza pomwe dziko lino likumbukira masiku 16 olimbana ndi nkhanza. Wachiwiri kwa mkulu wa zophunzitsa anthu ku bungwe la MCTU a Jesse Chingoma ati chiwerengero cha madandaulo okudza nkhanza zachiwerewere ku malo a ntchito chikuonetsa kuti vutoli ndi lalikulu kwambiri. Nkhanza zitu sizinachepere 350 and kuvuta kwake ndiko kuti tikutha kuganiza kuti zikhoza kuchulukirapo chifukwa ena adakachita bemantha kufotokoza ndikwina kumene umamva mphekesera ukafusa anthu samabwera sopoera kwambiri mantha adakalipo kusonyeza kuti ndi zambiri komanso ndiye kuti tikuyenera kuchitapo kanthu makamaka pa nkhani za chidziwitso. Malinga ndi Chingoma gawo la ulimi ndikumwa kuti kuchokera madandaulo ambiri okudza zachiwerewere pa ntchito. Polankhulapo zochitika zokumbukira masiku 16 olimbana ndi nkhanza, Achingoma apempha magulu okhudzidwa kuti atengerepo mbali poonetsetsa kuti nkhanza za mtundu zitheretu. Mfumu Thula ya mboma la Nkhata Bay yati nthawi yakwana yoti anthu aziulula nkhanza zomwe amakumana nazo. Makolo ndapase uthenga oti alimbikise ana kupita ku sukulu, asamakakamize kuti akwatiwe ali ana, komanso asamatume ana azikagwira ntchito kwa anthu ena pamene kumeneko akulandira nazo nkhanza. Zochitika zokumbukira masiku 16 okudza nkhanza zimachitika pamutu woti titengepo mbali pothana ndi mchitidwe wachiwerewere pamalo a ntchito. M'malo mwa Zodiac ndine Nonkubwe. Kampani ya ntchito za mtokoma ya Malawi Post Corporation ndi Bank ya First Capital akhazikitsa mgwirizano opereka ngongole kwa ogwira ntchito mboma dziko lonse kudzera kampani ya Malawi Post Corporation. Ogwirizira udindo mkulu woona za malonda ku MPC Alinda Mpando wali mu mgwirizano theka kamba kuti kampani yakhala ikutumikira Malawi moyenera madera ambiri a dziko lino mu ntchito zake za mtokoma. Zikungire ziyambo lemba ripoti ili. Polankhula ku lilongo lachisanu ogwirizira mpando wamkulu woona za malonda ku MPC Alinda Mpando ati cholinga chawo kufikira Amalawi ochuluka m'madera ku midzi komanso am'matawuni ndi thandizo loyenerera pa ntchito za mtokoma. Iwo anati pa chifukwa ichi akhazikitsa mgwirizano ndi Bank ya First Capital kupereka ngongole kwa ogwira ntchito mboma kuti athandizike pa moyo wawo tsiku ndi tsiku makamaka iwo amene ali m'madera ovutira kufikira mabanki. Ampando ati kampaniyi ipitira opereka thandizo loyenerera pa ntchito za mtokoma kuti zifikire wina aliyense mdziko lino. Ifeyo tikufuna kufikira Malawi amene ali masivo savings anzathu amene amakhala madera mwina kumene banki kulibe madera akutali. You know kuti Malawi Post Corporation ili paliponse 180 offices and ma trading center ambiri. Ndiye tikudziwa kuti ife tikapanga partner ndi anzathu ngati wa FCB titha kufikira Amalawi masivo savings amene ali kumadera kumene mwina mabanki zikhoza kuvuta kuti afikireko. Mawu ake Harriet Saukira Mwalwanda omwe ni mkulu woona ntchito za malonda ku Bank ya First Capital amikira mgwirizanowo kuti ubweretsa kusintha kwaukulu pakati pa kugwira ntchito mboma omwe akukhala madera amene ali kutali ndi mabanki mdziko muno. MPC idzitipangira maloni a First Capital Bank ku nthambi iliyonse ya Malawi Post Corporation kuchokera ku Chitipa mpaka na Nsanje. Kuthandiza kuti civil servant akafuna kutenga ngongole sakuyenera kubwera ku banki kokha. Malo mobwera ku banki athaso kupita ku
nthambi ya Malawi Post Corporation kukapanga apply loan ndipo akathandizidwa mwachangu kwambiri. Ngakhale kampani ya MPC yakhale ikumana ndi mavuto osiyanasiyana kwa zaka zambiri, kampani iyi ili nthambi zake 180 mdziko muno zomwe zikuthandizira kubweretsa pafupi ndi anthu mu ntchito zake za mtokoma komanso kufikira anthu ndi thandizo losiyanasiyana pa ntchito za mtokoma. M'malo mwa Zodiac ndine Sibongirezi Yambo. Katswiri Wandale wati akugwirizana ndi zotsatira zakafukufuku wa bungwe la Afrobarometer yemwe ati anthu ochuluka ndi osakondwa ndi mmene boma likuyendetsera ntchito zake, ndipo chisankho chikadachitika mu August chaka chino oyimira ngati president wa DPP ndi adakapeza mavoto ochuluka. Awanda Funkhuche ati zotsatirazi ndi chithunzithunzi cholondola ndipo boma komanso azimani ziunike mozama. Kumbali ya Katangale nalo bungwe lolimbana ndi ziphuphu la ACB kudzera mwa mneneri wake Agrita Ndala lati lamva zotsatirazi ndipo lichitapo kanthu monga kulimbikitsa kuphunzitsa anthu zakuyipa kwa Katangale. Kasimowe balemba ripotiri. Kafukufuku wa bungwe la Afrobarometer amamva maganizo a anthu pa nkhani za Ndale ndi Katangale, ndipo kumbali ya Ndale zasonyeza kuti 43% ya anthu akadavotera mtsogoleri wa chipani cha DPP chisankho chikadachitika mwezi wa August chaka chino. Zotsatirazi zasonyezanso kuti oyimira chipani cha MCP akadabwera pachiwiri ndi 29% ya mavotiwa, pomwe oyimira UTM akadapeza 7% ya mavoti motsatidwa ndi UDF ndi mavoti 2%. Koma zotsatirazi zasonyeza kuti momwe akupikisanawa palibe akadapeza mavoto oposa theka la mavoti onse, monga mmene malamulo achisankho amanenera kuti opikisana apeze theka la mavoti onse kuti akhale opambana. Kafukufukuyu apezanso kuti boma lomwe lilipoli ngakhale likuchita bwino m'magawo monga za madzi ndi magetsi, anthu sakukhutira ndi mmene likuyendetsera ntchito zachuma. Kumbali ya Katangale anthu ambiri akuti akuganiza kuti Katangale ndi ziphuphu zakwera kwambiri mdziko lino chaka chino kuyerekeza ndi chaka chatha, ndipo nthambi ya polisi ndiyo akuganiza kuti kuchita Katangale ochuluka ndipo pambuyo pake pali ofesi ya president. A Joseph Chunga ndi mmodzi mwa omwe anachita nawo kafukufukuyu. Pamene adindo osiyanasiyana kanda Ndale maudindo osiyanasiyana akupanga ziganizo zawo, mapolisi awo azitha kumamvetsera zimene anthu akunena. Wonderful Mkhuche ndi katswiri pa nkhani za Ndale komanso ulamuliro wabwino. Leba zotsatira zomwe taona kuti Ndale anthu pakadali pano ambiri sakusangana ndi boma ndi zolondola ndithu, komanso ena kunena kuti ziphuphu kapena chinyengo chikuchulukira mboma ndi zoonanso zimenezozo. A Agrita Ndala ndi mneneri wa bungwe lolimbana ndi ziphuphu ndi Katangale mdziko lino. Ndiye tikuyenera kuti tigwire ndithu ntchito kwambiri yophunzitsa wanthu kusintha kaganizidwe, kunena kuti tisakhale mtundu wa wanthu umene utichita kukhala ukonzekera kukachita ziphuphu. Bungwe la Afrobarometer linachita kafukufukuyu pamodzi ndi nthambi ya Center for Social Research yomwe ili pansi pa University ya Malawi. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre ndine Kasim Aubi. Imodzi mwa kampani zikuluzikulu za insurance mdziko muno, Nico Life, yati mchaka chomwe chikuthachi idapeza phindu la 30 billion kwacha. Polankhula ku Blantyre pomwe bungwe limapereka mphoto kwa ogwira ntchito omwe akhala akugwira ntchito kwa nthawi yayitali, mkulu zachuma ku Nico Life a Victoria Zigowa wati kupambanako kwachitika chifukwa cha business zatsopano zomwe anapeza. Kwa kugwira ntchito asanu ndi atatu omwe akhala akugwira ntchito kwa nthawi yayitali, Zigowa awayamikira chifukwa chodzipereka. Cholinga chake kwenikweni ndi kuathokoza ma employees athu amene takhala nawo ndithu kwa kanthawi. Mwaona kuti tathokozapo ma employees ena kuti takhala nawo zaka 10, ena takhala nawo zaka 15. So mkungu asangalalira chifukwa kampani iyi kuti ifike pomwe ilipa ndi chifukwa cha ntchito imene ma employees athuwa amagwira. So kampani iyi yapanga improve kwambiri mu performance yake chifukwa cha contribution ya wina aliyense amene timasangalalira lero. Chakachi ndikhozonena kuti chayenda bwino tikatengera komwe tikuchokera, mene tinangolowa kumene chinali chaka choti timaona ngati nzovuta kwambiri. Moti miezi 6 yoyambirira performance yathu inali yovuta ndithu, komabe mu 6 months ya kumapitoyi taona ndithu kuti tapanga improve kuchokera pomwe tinali. Moti tikuyang'ana ma profits ndithu chama 30 billion omwe, kuona mene komwe tachokera imene ndi improvement ndithu.
ndipo mmodzi momwe alandira mphotoyi a Joshua Chalira athokoza oyang'anira kampani pa zomwe achita. Okay, tathokoza kwambiri ndipo tamva kukoma kuti no kampani yatiganizira ndi kuti patsa kamwambo kameneka ndi mphatso zimene atipatsa monga anthu amene akhalitsa. Zikulimbikitsani bwa? Zitilimbikitsa kuti no going for kupita chitsogolo tilimbikirebe monga mmene muona anenera muja izi zachitika chifukwa cha zinthu zingapo zimene no zapanga shape kampani. Muona kampani yakula kufika mmene ili lero tikukhulupirira kuti no titapanganso kuyikapo effort yomwe tinali nayo m'mbuyomo ndithu kampani ikula kuchoka pamene ili panopa kupita chitsogolo. Ndiso ana athu ndi kuti adzayipeza Niko Life kutsogoloko tikapitiriza magwira cholimbikira chotere. Mukudziwa bwino Niko Life imapanga contribute kwambiri ku chuma cha dziko lino. Ndi kuthandizira Niko Life tikuthandiziranso chuma cha dziko la Malawi. Mukonera nkhani pano pa Zodiac mawu nomwe ndine Chance Mozobanda. Tikumbutsani mitu ya nkhanizi. Bunge la Malawi Congress of Trade Unions latilandira madandaulo oposa 350 okhuza nkhanza zakugwiridwa malo ntchito chaka chino. Kampani ya Malawi Post Corporation ndi First Capital Bank akhazikitsa mgwirizano wopereka ngongole kwa ogwira ntchito mboma. Amalawi apempha kuti adzithandiza anzawo omwe ndi osowa osati kudalira mabungwe akunja. Ndipo munkhani zina wachiwiri kwa president wa dziko la Ghana Mahamudu Bawumia wavomera kugonja pa chisankho. Popitira ndi nkhanizi, mkulu wa malo osamalira ana amasiye a Home of Hope mboma la Mchinji Mbusa Thompson John Chipeta wapempha anthu omwe ali ndi kuthekera kuthandiza osowa kuti adzipereka thandizo osadikira achifundo akunja. Mbusa Chipeta yemwe anakhazikitsa malowa mchaka cha 1998 wapereka chitsanzo cha mneneri Millward Nyangulu wa mpingo wa Synagogue Pentecost yemwe wapereka thandizo la 30 million kwacha ku malowa. Thandizoli ni matumba achimanga 300 ndalama zokwana 15 million kwacha, mafuta ophikira zovala ndalama zokwana 15 million. Mawu anga ndi akuthokoza kwambiri pa zimene Prophet Millward achita pamuzi uno kuti tinenese kuti sikuyamba kutithandiza motera anayamba kalekale. Ndingonenaso chabe monga chaka chatha anabweresanso December yomweyo 300 bags of maize ndi 5 million yotithandiza. Ndipo ndinena mawu awo amene atabwera kuzacheza nthawi ina amanena kuti tikuona kuti anthu ena kunja ndi ali kuthandizani pano, koma ifenso muno Malawi tena kuthandizani. Ndipo zoona amatithandiza pamodzi ndi ena tikuthokoza onse amene amatithandiza pamodzi ndi a Prophet Millward. Ndi mawu amene wa chaka chino atibweresanso 300 bags chimanga chimene chingojeza chinangosala pang'ono kuti iso pano tikhale opanda chimanga pano, koma chimanga chimene atipasachi chizafika paka mu February March pamene tikukolola chimanga chimene tikulima ku irrigation. Kotero kuti ndi thandizo labwino. Enanso atengerepo chisanzo tithokoze kuti kopanda mathandizo ya abwezi osiyana muno Malawi ndi ena kunja ife sitikadakasungana wonse waja monga mwaona, koma ndino amene mukwasunga motithandiza. Ndipo mwana wa mneneri Nyangulu Millward Junior yemwe anayimira bambo ake pa mwambowu agwirizana ndi Mbusa Chipeta ponena kuti Amalawi tiziyamba tokha kuthandizana akunja asanabwere. Kuna tabwetsa thandizo la chimanga ndi ndalama yokwana 15 million ndi zovala zoti athandizana. Chimene timangisa zoti tipange chimenechi bambo athu amatiphunzitsa kuti tizathandiza anthu osauka. Deuteronomy 15:11 imanena zoti mdziko mwanu anthu osauka sadzatha. Ndiri tibe chifukwa choti anthu sathandizire anthu ndambiri amene akuvutika. Tiyenera mbali yathu ife tiyenera tizichitako. Kwenikweni I think abusa amasungana ambiri. Chakudya sichakwanira. Chinanso chimene amakonda ulimi. Nyewe zoti ndalama yoti alimitsire alibe. Ndamala amene tiliko tiyenera tiyesetse kakang'ono kamene tili nako tikathandize kawa kankha kupita mtsogolo. Iwo wasara mtima. Mulungu akunong'oneza makuta anthu kuti abwere adzathandize. Ayalimbikire sukulu yawo ndipo adzachita bwino mtsogolo.
zipani za People's PP ndi Mafunde zakhala zoyamba kulengeza kuti zakhazikitsa pangano logwirira ntchito limodzi pa chisankho cha chaka chamawa ndi mtsogolo. Zipani zalengeza idzi pa msonkhano umene unachitika ku Blantyre pomwe panali mlembi wamkulu wa chipani cha PP ya Ben Chakame ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Mafunde Salim Kalim. Achakame afotokoza. Malawi ayembekezere chitukuko chenicheni komanso upangiri weniweni pakatipa Katangale yangokhala nyimbo ngati yakutchalichi yokuti mukayimba kumene kuja mwaisiya. Tikhoza kufunsa mtundu wa Malawi kuti kuyambira 2014 ndi uti uyo amene anazengedwapo mlandu wa Katangale ndikutha kuti tingasonye njala, koma kucha kwa siku kuda kwa siku tikumva ndithu nkhani za nkhani zopakula chuma cha Malawi zimene zikunena kuti iyayi ifeyo ngati tili anthu olikonda dziko lathu tiyeni tigwirane dzanja, tiyeni tibwerese utsogoleri wa chikondi chenicheni cha Malawi. Choncho Amalawi ayembekezere chitukuko. Kampani ya Salima Sugar yati kuyambira chaka chamawa iwonjezera mlingo wa sugar omwe imapanga pa chaka kuchoka pa 21,000 metric tons kudusa 30,000 metric tons. Wapampando wa kampani a West Kosam ndi wanena izi pa bali pomambo opereka mphoto ya National Product Magazine ku Lilongwe komwe kampani yasankhidwa kuti ndi omwe yapanga sugar wapamwamba mchakachi. Nkhani yonjezera mlingo yasangalatsa bungwe lomenyera ufulu wa anthu la Kama, koma mkulu wa bungwe la John Kapito angiza kampani kuti ionetsetse kuti ntchitoyi ikupindulira anthu omwe amapeza ndalama mochepekedwa. Franklin Tambalika walemba ripoti ili. Kampani ya Salima Sugar yati kukhazikika kwa mitengo ya sugar pa msika ndilo gawo lalikulu lomwe kampani yakwaniritsa chakachi, ndipo ikukhulupirira kuti ikuonjezera malo olimapo nzimbe zikweza chuma chomwe imapeza. Wapampando wa kampani a West Peter Kosam wati kuti izi zitheke pakufunika kuti boma liwonjezere ndalama ku kampani iyi. Ndimene ngokhala 4,000 hectares ukokhala titalima minda yonseyo ndiye kuti sugar apeze kwambiri chaka chamawa ndi zaka zikubwerazo, ndiye kuti forex ikhaso kubwera dziko munomo. Pempho langa ndimwelo lona kuti akuluakulu a boma athamange achite machawe ngati angapeza bwazi ena amene tingathiso panga nobale ali ndi ndalamawo kuti adzalowetse mmenemo alowetse mwachangu kuti tigwire ntchito yapamwamba sugar ambopeza kwambiri mdziko. Mkulu wa bungwe loona za ufulu wa anthu ogula la Consumers Association of Malawi Kama a John Kapito ati ndi okondwa ndi nkhani, komabe alangiza kampani kuti ionetsetse kuti anthu agula sugar pa mtengo mverera. Pakati sugar kukhala kokwera kwambiri pa zifukwa zosamveka timapangisanso anthu zekuti tikayikire kuti kodi cheni chimene makula kuti mapindu echo ndi chani, ndeno kuti ngatiangapangirira zothandiza kumafuna kuti mitengo izikhala kuti ndiwakomera anthu. Pakali pano National Product Magazine yapereka mphoto kampani ya Salima Sugar kuti ndiyomwe yapanga sugar wapamwamba mchakachi. Mzamasewero timu ya Silver Strikers yatenga chikho cha ligi ya TNM ya chaka chino itagonjetsa timu ya Dedza Dynamos ndi zigoli zisanu kwa ziwiri masewero otsiriza ligi omwe achitikira pa bwalo la Silver mu mzinda wa Lilongwe. Sampanda kufotokoza. Timu ya Silver Strikers yakondwerera kutenga ukatswiri wa ligi ya TNM chaka chino kamene ndikoyamba patadutsa zaka 11 pamene yagonjetsa timu ya Dedza Dynamos ndi zigoli zisanu kwa ziwiri masewero a mu tsiku lotsiriza amene anachitikira pa bwalo la Silver ku Lilongwe loweruka pa 7 December. Awa anali amodzi mwa masewero asanu ndi atatu amene anaseweredwa mu tsikuli pamene ligi ya chaka chino imene inayamba mwezi wa April imata. Timu ya Silver yatsiriza ligi ndi mapoint okwana 67 pa masewero okwana 30 ndipo yangogonja kamodzi ikutsogola ndi mapoint asanu ndi anayi pamwamba pa timu ya Mighty Mukuru Wanderers imene yakhala yachiwiri ndipo yagonjetsa Moyale Barracks ndi zigoli ziwiri kwa zii pa masewero ena mu mzinda wa Mzuzu. Mu tsiku lotsiriza ligi ya chaka chino zadziwikanso kuti matimu ena awiri Bangwe All Stars ndi Fomo ndi amene atsatira timu ya Baka City kutuluka mu ligi kamba kuti sanachite bwino m'masewero awo. Timu ya Fomo yalepherana ndi timu ya Karonga United kumulanje pamene Bangwe All Stars yagonja ndi zigoli zinayi kwa chimodzi pa masewero ake ndi timu ya Craig Sporting Club ku Balaka. Koma Chitipa United yapulumuka kamba kuti yagonjetsa Baka City ndi zigoli zitatu kwa chimodzi ku Karonga kuti iyoyi ikhalebe ndi malo ake mu ligi imene ya TNM chaka chammawa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Ghana Mahamudu Bawumia wavomereza kuti chipani chawo cholamula chalephera pa chisankho chomwe chachitika mdzikolo.
iye wafunira zabwino chipani chotsutsa chomwe ndi cha president wakale wa dzikolo a John Mahama omwe amachitsogolera. Chisankhocho chadza pa nthawi yomwe mavuto azachuma mdzikolo akula kwambiri, zomwe zachititsa kuti mitengo ya zinthu ikwere, pomwe achinyamata ambiri ali pa ulova. Ngakhale a Bawumia avomereza bungwe la chisankho mdzikolo silinalengezebe zotsatira. Ndi nkhani imeneyi tafika pa mapeto pa nkhani zathu m'mawa, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Bungwe la Malawi Congress of Trade Unions lati lalandira madandaulo oposa 350 okhuza nkhanza za kugwiriridwa m'malo a ntchito chaka chino. Kampani ya Malawi Post Corporation ndi First Capital Bank akhazikitsa mgwirizano opereka ngongole kwa kugwira ntchito mboma. Amalawi apempha kuti adzithandiza anzawo omwe ndi osowa osati kudalira mabungwe akunja. Ndipo mu nkhani zina wachiwiri kwa president wa dziko la Ghana Mahmoud Bawumia wavomera kugonja pa chisankho. Kuwerenga zambiri pa tsamba lathu zodiacmalawi.com. Malo mwa anzanga onse ine ndine Chance Mwazapanda, ndikufuneni tsiku lopambana.